Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Kembali lagi bersama saya di sini di channel Ragam Pesona. Nah, kali ini saya akan membagikan kepada kalian sound effect, yang mana sound effect ini berguna untuk menambah menarik konten dari video yang kalian gunakan untuk diupload di YouTube dan lain sebagainya. Nah, seperti apa sound effect yang akan saya bagikan? Nah, ini dia, tinggal kalian potong saja mana yang pas untuk menunjang video kalian. Semoga bermanfaat. Terima kasih, sampai jumpa. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe.